Sünnipäeval ei saa loomulikult jätta tähelepanuta suurt sündmust meie riigi ajaloos, Eesti Vabariigi sünnipäeva. Selleks, et meenutada möödunut, aga rääkida ka, mis meid sellel aastal ees ootab, annan sõna Eesti Vabariik 100 juhtrühma esimehele Toomas Kihol. Palun! Aitäh, lugupeetud Riigikogu esimees, lugupeetud kaaskodanikud, Eesti Vabariigi tulevik. Kätte on jõudnud, nagu te teate, Eesti Vabariigi 100. Sünnipäeva tähistamise aeg. Kui te panite tähele, siis läinud pühapäeval, 6 päeva tagasi, toimus omaaegsel Kubermangu piiril suur rahvamatk. See piir eraldas enam kui 100 aastat tagasi Eestimaa Kubermangu ja Liivimaa Kubermangu, aga eestlased elasid, nagu te teate, mõlemas Kubermangus. Terve Eestimaa Kubermangu oli neid täis, aga meid oli täis ka Liivimaa põhjapool ja need eestlastega ühendatud asustatud alad pandigi kokku 12. aprillil 100 aastat tagasi. Ja sellest on möödas 100 aastat ja 10 päeva, kui selline Eesti kokku pandi ja Eesti ka esimese autonoomia endale sai. Ja kui autonoomia tuli, siis varsti oli aeg ka sealmaal, et sai meie rahvas kättega päris omaenda iseseisva riigi. Ja koos selle autonoomiaga, mis 12. aprillil eestlastele anti ja mida me nüüd 16. tähistasime suure rahvamatkaga, koos sellega asutati ka demokraatlik esinduskogu 100 aastat tagasi, mida kutsuti lühidalt Eesti maapäevaks. Ja see kogu valiti 100 aastat tagasi ja selle kogu kätte koondus pikapeale, kuidas rahvusvaheline ja toona Venemaa sisene poliitiline protsess edenes, kogunes Eestis koguvõim ja see sama maapäev lõpuks kutsus kokku ka päästekomitee ja lõpuks päästekomitee manifestiga, nagu te teate, Eesti iseseisvaks kuulutati veebruaris. Aga nüüd selleks, et meenutada seda 100 aastat tagasi koos olnud maapäeva, on nüüd Eesti Vabariigi 100. Sünnipäeva tähistamise raames kavas kokku kutsuda tolle maapäeva eeskujul uus maapäev, seekord koosnevana õpilastest, Eesti Vabariigi koolides õppivatest õpilastest ja nende õpilaste esindajad leiavad õpilaste esindajatest moodustatakse Eesti Vabariigi 100. Sünnipäeva puhul noorte maapäev. See noorte maapäeva valimistel tuginetakse sellele samal ajutise valitsuse otsusele, mis 1917. aasta 12. aprillil ütles nii. Kubermangu maanõukogu, ehk siis maapäeva, liikmed on maakondade ja linnade asemikud, keda iga 20 000 elaniku kohta üks valitakse, kusjuures vähema elanikega arvuga linnadest igaühelt üks asemik on. Ja selle sama valemi järgi 20 000 elanikku annavad ühe mandaadi. Selle sama valemi järgi on kõik Eesti linnad, olgu nad siis omavalitsuslikud linnad või vallasisesed linnad, kus on elanike vähem kui 20 000, saavad ühe mandaadi, kus on 20 40 000 vahel, saavad 2 mandaati ja nii edasi. Ja Tallinnale jääb 22 mandaati ja ka maakonnad saavad samal arvul mandaate ja kokku saame 106 esindajat õpilaste hulgast üle Eesti, kes kogunevad siis Toompeale meenutamaks tähtsaid kuupäevi, mil toonane maanõukogu ehk maapäev 100 aastat tagasi tegutses. See maapäev valitakse nüüd varsti, 1. juuniks on vaja kandidaatuurid üles seada, õpilased on kõik teretulnud kandidaate esitama. 14. juulil koguneb see maapäeva kandidaat esimest korda suveülikooli vormis ja siis leiab aset
ülesastumine Paide arvamusfestivalil ja kõige tähtsam kroon selle noorte maapäeva töös leiab aset tänavu 28. novembril siinsamas Toompeal, kus täpselt 100 aastat tagasi 1917 28. novembril toonane maapäev võttis vastu ajaloolise otsuse, kuulutades ennast tähendada maapäeva eestlaste esinduskogu kõrgeimaks võimuks Eestis. Sümboolselt siis seekord 28. novembril loodame, et see 106 noorest koosnev noorte maapäev võtab selleks üheks päevaks samuti sümboolse võimu 28. novembril ja teeb mõne targa otsuse, mida ainult noored suudavad teha. Ja järgmisel päeval ma loodan, et Riigikogu juhindub neist otsustest. Aitäh, jõudu teile maapäeval kandideerimiseks ja jõudu maapäevas tegutsemiseks. Elagu Eesti Vabariik ja tema 100. sünnipäev. Aitäh, lugupeetud. Seda juhtub siin arva, et muidu see inimene, kes seal istub, ei tohi juhatamise ajal sealt ära tulla. Ma sain teie tervitamiseks emotsiooni eelkõige tänasest Riigikogu infotunnist. Paljud teist olid siin ka kohal, ma panin tähele ja olid ka aktiivsed. Ta on selline traditsioonile tund, kus valitsuse liikmetele on õnn siis küsimustele vastata ja nii kaua kuni seda infotundi on peetud, näiteks on kõik peaministrid pidanud vastama küsimusele, millal Nõmme saab iseseisvaks. Aga tänasel infotunnil oli midagi erilist ja see on ka natukene seotud selle üritusega, mis tuleb. Siin oli üks poiss, ma arvan, ta oli 10-aastane või sinna kanti kuskil, kes esitas meie peaministrile küsimuse, mis on kuulub poliitilise kõrgpilotaaži alla. Nimelt ma võin teile öelda, et mitte ühegi maailma riigi peaminister ei suuda sellele küsimusele vastata. Et kes mäletavad, mis see küsimus oli, et kas küsimus oli lihtne, et kas meie peaminister oli Trumpi või Clintoni poolt. Ja sellele võib vastata parlamendi liige, ajakirjanik, riigikodanik, peaminister ei saa sellele vastata. Isegi ükskõik, kelle poolt ta oli, see oli oma mingit tähtsust. Ja siis minu suureks üllatuseks temast veel 15 sentimeetrit lühem poiss vajutas nuppu ja alustas küsimust. Mul on küsimus peaministrile, mis on tänane Eesti kõige suurem probleem ja kuidas te seda lahendate? See näitab seda, et see põlvkond, kes kasvab, ehitab seda riiki isegi siis ja juba selle küsimusega täna siin Riigikogu 98. sünnipäeval. Ja eks te nii ongi, te ju näete enda ümber meie kallid kaaskodanike. Kõige suurem hulk meie seast on need, kellele meeldib pealt vaadata. Siis on mingi hulk, kellele meeldib pealt vaadata ja kritiseerida. Siis on mingi hulk, kellele meeldib pealt vaadata ja kiruda. Ja tähtis on, et võimalikult suur oleks nende hulk, kes suudaksid ja tahaksid ka ehitada, luua, mõelda kaasa ja mis kõige olulisem selle juures ka vastutada nende otsuste eest, mida hiljem, mida tehakse. Ütlen teile ausalt, see ei olegi nii lihtne, aga teisest küljest on meeldiv, kui kas või siin Riigikogu avatud uste päeval minusugusele 1992. aastas saadik Riigikogu liikmele, kes on ainult kaotanud oma kaks korda, kui ta ministriks käis. Tuleb keegi proua, paneb lihtsalt käe õlale ja ütleb, teate, ma tahtsin teile lihtsalt aitäh öelda. Ja rohkem ei olegi midagi vaja. Nii et soovin teile kõigile edu noorte maapäeva valimistel.
Ja järgmine lause vastab, ei vasta küll meie põhiseaduse sättele, aga sellest vastab põhiseaduse mõttele. Ja kõlab nii. Annan volitused Eesti õpilasesinduste liidule noorte maapäeva valimiste läbiviimiseks. Seoses antud volitustega Riigikogu esimehe poolt saab sõna Eesti õpilasesinduste liidu juhatuse esimees Andre-Anne Kallas, palun. Austatud Riigikogu esimees ja lugupeetud saalisviibijad. Mina olen Andre-Anne Kallas ja olen Eesti õpilasesinduste liidu esimees, nagu mainiti. Nagu eelnevalt mainiti, siis maapäev kogunes pea 100 aastat tagasi ja käesoleva aasta 28. novembril tuleb see taas kokku. Kunagi see Eesti Vabariigi esimese rahvaesinduse taas kokkukutsumise ja tulemise au on aastal 2017, riigi 100. sünnipäeva lävel, meil õpilastel üle Eesti. EV 100 noorte maapäeva raames valitakse 106 noort, mandaatide arv on välja arvutatud 100 aasta taguse valimismudeli järgi ja tänase rahvastiku arvu põhjal, mis tagas kõikidele maakondadele, valdadele ja linnadele võrdse esindatuse. Nii valitakse EV 100 noorte maapäeva saadikud kõikidest Eesti maakondadest ja linnadest, sõltumata sellest, kas tegu on omavalitsusliku või valla sisese linnaga. Selleks, et osaleda noorte maapäeva valimiste või maapäeva saadikute valimistel, tuleb esitada avaldus Eesti õpilasesinduste liidu üldisele e-posti aadressile opilasliit@opilasliit.ee. Kandideerida saab kuni 1. juunini 2017. Avaldusse tuleb märkida oma kontaktandmed, et me saaksime võtta vajadusel noorte ühendust, ja lühike paari lauseline põhjendus, miks soovid kandideerida. Avalduse näidise leiate te ka Eesti õpilasesinduste liidu kodulehelt ja avalduse saadate samuti opilasliit@opilasliit.ee meilile. Valimisel edukaks osutunud noored saadikud saavad kokku esimest korda 14. juulil, mil möödub siis 100 aastat maapäeva esimesest kogunemisest. Augustis osalevad kõik saadikud arvamusfestivalil ja 28. novembril tähistamaks 100 aastat möödumist päevast, mil maapäev kulutas ennast kõrgemaks võimuks Eestis, kogunevad kõik saadikud Riigikogu istungisaali ehk siis siia samasse, et vastu võtta ühisdeklaratsioon. Eesti riik saab 100-aastaseks ja meil noortel on võimalus edastada oma sõnu. Julgan arvata, et tegelikult see on isegi meie kohustus. Millised oleksid meie valikud, kui 100 aasta tagused sündmused toimuksid täna, siin ja praegu? Kui juhtuks nii, et Toompeale kogunenud EV 100 noorte maapäeval oleks Eestis võimu täius, siis milline oleks esinduskogu esimene otsus? Millised oleksid meie noorte esimesed sammud? Kas me oleme valmis võtma teatepulka üle, valmis otsustama ja vastutama? Ma kutsun teid kõiki tõestama, et Eestimaa noored tahavad ja suudavad ühiskonnas kaasa kõnelda. Et meil on mida öelda ja me oleme valmis panustama nii ideede kui tegudega koolis, kodulinnas ja vallas ning vajadusel ka riigitasandil. Et me oleme targad, me oleme vastutustundlikud ja et me hoolime oma riigist, Eesti riigist. Kutsun teid kõiki õpilasi osalema valimistel. Kandideerige EV 100 noorte maapäeva, sest nii saad olla osaline meid ümbritseva elu kujundamises. Edu teile kõigile valimistel. Aitäh! Kuulutan sellega Eesti Vabariigi 100. sünnipäevale pühendatud noorte maapäeva valimiste väljakuulutamise asutava kogu koosoleku lõppenuks. Ja mitte ametlikult hipide hipsterite vahel. Peace!